Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluna. Andorang so masuk hita, martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 574 ayat sada sa rodi ayat tolu. Jima Devata Nani Ainodong Puji Devata Nungase Sadosami Maluklo Rohani Pujima Devata Nani Ainodong Puji Devata Hati dah kondeng kami wasanai
Tomi dalam jono harinai salkubar ironi ragama Tuhani sai pagala kembali tomi. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marsuara ulopolop mahamu pabawahon patubegehon hatai pasar hamu mai rodi ujung ni tanoon. Dok hamu ma nunga di palua Jahoba na posaona si Jakob marolop-olop tu debatama ho ale sadok tanon. Edehon hamuma hamuliau ni goarna. Marmulia ma bahen hamu puji-pujian na haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan di bata pargogo na so hatu dosang holan ala ni asiroham sambing do bahen atar bahen hami marpungu di jolom marsada ni roha martang yang tuho di parbaga-baga hodo di bagasan hatam mulu adong dua manang tolu hala marpungu marhite guarmu lehonon mudo na pinangido na sida ale Tuhan pasaut ma baga-bagami tangihon ma pangadion nami lehon ma natau hangulon nami lehon ma dihami saleleng dihasyanganon parbinutoan dihasitongan mi doho dihanguluan saleleng leleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 2 buku ende nomor 2 ayat sada sa roda 2. Puji oh Jehovah, hai horo debatana tutui, sai suruh di parbadia, tua wasau puji goari. Hite Jesus anami asa salomorohang biendegi dogi hormat Tuhanamu asa Tuhan ikoguau muse Todi pasau todiku manogu abidana kure asa toko gare ohagi mamu jiko patik ni debata
si hangulu honota di minggu grogate sadarion dienet sian sada Tesalonik biddu 5 sada Tesalonik biddu 5 sian ayat 10 sa rodi ayat 10 toktong mahamu marlasni roha unang masadi hamu martangiang mandok moleate mahamu siala saluhutna ai ido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus atong rap mengidogogo mahita sian tuhata debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon lahobar tupatikmi amen. Marede hita sian buku ende nomor 686 ayat sada tambah tolu. Tatopoti madosa tanagodangi martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan. Para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon. Rotu jolo ni habang sahabadion mi. Manopot jala manggukon dosa nami. Masay jojot huar sahihami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naruai danghu halongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa hati-hati nami dohot nasa todi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubayan hami dibaheni tamadori masanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nileleng nai alai nama porus mahamin waeng tu asini roham nagudangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna saya urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami
dohot Allah ni kuarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asi maroham di hami halak ladang olon. Amin. Hata baga-baga ni dibata taringot tu hasisani dosa. Songono do hati ni Jehovah. Una ko mabiar ay ahu do siluloko nunga pola hujogo warmu ahu napunaho hasangapon ma di debata na digija. Amen. Maride hita sian buku ede nomor 452 nomor 452 ayat sada. Naruh pandang iboloni iman Tuhan dan Yesus di dalina masa Hata ni debata turpuk di minggu rogate sadarion ima na tersurat di Lukas biddu 10:8 Lukas biddu 10:8 sian ayat sada sahak ro di ayat 8 ta pahiut-iut ma dungi di hatahon ma tunasida upama sada paboa ikon toktong nasida martangiang
na sotupa lebba. Odo hatana adong ma dina sahuta panguhum sada dang dihabiari di bata jaladang di pardulihon jolma alai adong ma dihutai paropuan na babalu naro manopo tibana mandok pitoriahu maralohon alokki jadi leleng dang rikot rohana alai ninna mamuse di bagasan rohana tutudo dang hu habiari debata jala dang parduli ahu di jolma alai hu pitori nama beluon ala di deng nengi au atik beharo ibana maon muse manggaryang au dungi dok Tuhan ima tangihon hamuma pandok ni panguhum nageduki ia debata tungso pitoran nama akka na pinilitna akka na manjowi bana arian dongot dot bongin tung pangeron nama dinasida hudok ma dihamu magira ma pitoran na nasida alai tagamon cupang anak ni jolmai ma haporsiaon di tanon di haroronai ima sahatna martua ma akan atu mangihon hata ni dibata jalan au peopsa amen. Marende hita sian buku ende nomor 474 ayat 2 sa roli ayat 3. Ikut Yesus dodong aku ngoloma si tau nonau tu ibana hutinggakon nasana pasorat au dan mabiarau bisi Tuhan Yesus dongaki saihut tolokku Yesus olo aku namai ikon Yesus dodong aku molona tarujun Tuhan Yesus do parmonan pai parmonan doa dan mabiar abisi Tuhan Yesus dongaki saihu tolongku Yesus olo aku namai. Tahatindakon ma haporsiotai songonahina tidakon indongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di dibata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sasadai ima na tidumuhon ni si Maria na gabe-gabea sia todi parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumao na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dungi tanom na mangulak mangulu di aru patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu di bata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di simai bahana pai mamulak sogu tu tanoon manguhumi halak na mangulu do namate au persea di todi parbadia jala adong sadahuria na badia
Huria atau panihala Kristen akan abadia. Dohot dia sesani dosa. Dohot dia hatai namandok. Mula mangulu do sogot daging ni halak naum mate. Dohot di hanguluan nasura sudah. Amin. Tapi matik ting di huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma tu sude ruas namangi huton ibadah sadarion marhite live streaming manang siaran langsung di Bagas Tabe. Sayang giat ma di bagasan hahipason hita saluhutna jalatu ruas na marulang tahun di hari hatu tubuh dohot parsaripeon mulai hari Minggu sadarion tanggal 10 pitu sahat tanggal 23 Mei 2020. Hami parhalado pasahaton selamat ulang tahun. Tuhan Yesus memberkati. Tikting nama ragam. Goar Minggu rogate martangiang. Topik Minggu tangiang hamoliateon. Doa ucapan syukur. Naing marbagas tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma pangoli gom-gom putra anugerah Simanjuntak sarjana komputer anak ni amata situa sumihar Simanjuntak nahinan tubuh ni inata Herlina boru situmorang sian huta jalan Budi Luhur gang rukun nomor 15 wek pitu Huria HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium Distrik 10 Medan Aceh. Dohot Oroan ex Saudi Preskila Sitohang Sarjana Farmasi Borunia Mata Jalel Hasudungan Sitohang Tubuni Inata Lismawati Boru Saragi Sian Huta Jalan Setia Baru nomor 10 Tolu Seyagul Huria HKBP Seyagul Resort Seyagul Distrik 10 Medan Aceh. Saka pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 23 Mei 2020 di HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium. Marhite tiktingon pinabotohon ma tu pangoli dohot oroan asa madohoti pastoral counseling pranika di hari Senin tanggal 10 Mei 2020 pukul siang pagi di Bagasni Pendeta Resort tatangnya koma asa denggan mardalan ulauni dengan catatan peserta acara maksimal 30 halak wajib pakai masker dan menggunakan hand sanitizer atau hand soap yang telah disediakan di wastafel di Huria. Wajib social distancing, tidak mengadakan kontak fisik atau bersalaman dengan parhalado maupun sesama peserta. Partangyangan wek di hari Rabu tanggal 20 2020 di Patupa Huriata do partangyangan wek di Ganuk Bagas Tabe. Mamuka jam 20 wib. Hombartu acara naung disagi marhite situawek. Jala tapasahat ma peleata tuhuria marhite situawek manang langsung tuhuria melalui via rekening gereja HKBP BRI 0636 0101726959. Pesta di hari haha naik nih Tuhan Yesus. Di hari Kamis tanggal 21 Mei 2020 ima pesta parningotan di hari hana naik nih Tuhan Yesus. Do mutusi di Patupa Huriata do kebaktian
songon kebaktian minggu nasomal marhite live streaming pagi masuk pukul 8.30, dohot kebaktian siang masuk jam 10.30. Tapatupa mai di Bagasat Tabe masuk pukul 8.30, dohot kebaktian siang 10.30. Tapatupa mai di Bagas Tabe laus papungu pelea dohita imatu paktu pengmas HKBP. Gerakan sosial tahap kelima, ima lintas dominasi gereja manang lintas agama. Di hari Senin tanggal 10 Mei 2020 nanaing roon di Patu Pahuriat tado gerakan sosial tahap kelima tuaka dongata naso saugamo dohot tuaka ruas naso HKBP na adong di sekitar Pargodungan HKBP Pagaran Naulion. Taringot tu pangurupion, ini udah susah ini. Taringot tu pangurupion ini langsung ma di pasahat tuganuk jabu di penduduk lintas agama. Tatang yakoma asa boy dengan mardalan ulauni asa gabe pasu-pasu huriata dilihat portibion. Jala tuaka ruas nanaing pasahaton pangurupion di tahap kelimaon rade dope posko kopi sapulusia manang sekretariat ni huriata nama jalosa asa di pasaha tu nama karikoton. Ruas naung pasahaton bantuan donatur tahap kelima. Sada keluarga peparan Opu Jeremy Hutahayan manang MT Hutahayan boru Simanjuntak jumlah 700.000 rupiah tunai. Dua keluarga Panjaitan boru Lumban Tobing jenis barang beras jumlah 100 kilo manang 10 karung. Tolu NM Sian Wek Onom tunai 400.000 rupiah. Opat T Manik Borusitorus Sian Wek Tolu tunai 500.000 rupiah. 5 Insinyur M Simanjuntak Boru Hutajulu Wek Pitu jenis barang tunai masker 100 buah serta uang 1.500.000 rupiah. 6 NN W5 jenis barang tunai 1 juta rupiah. Pitu Maria Boru Simanjuntak W Sada jenis barang beras 100 kilo. 8 Kombes Polisi Donald Simanjuntak jenis barang tunai 5 juta rupiah. 9 NN tunai 1 juta rupiah. 10 keluarga Hutapea Boru Simbolon Sian Langkat jenis barang telur ayam 30 papan. 11 Flora Boru Sijabat jenis barang beras 200 kilo atau 5 kilo per karung. Telur ayam 10 papan. Melalui warta jemaat ini gereja menyampaikan terima kasih kepada jemaat yang sudi memberikan sumbangan, donasi barang ataupun uang tunai pada tahap 1, 2, 3, 4, dan 5. Semoga Tuhan Yesus memberkati keluarga dan pekerjaan. Kebaktian sekolah minggu secara online. Di hari Minggu Sadario di Patu Pahuriata do kebaktian sekolah minggu secara online. Marhite channel YouTube HKBP Pagaran Nauli. Tasosoi ma akayana kota
sekolah minggu madohoti par mingguani. Asalam tang nasida marhaporseaon tu Tuhan Yesus. Jala tapapungu do pelean ni sekolah minggu tuhuria marhite guru-guru sekolah minggu. Pangurupion sembako sian distrik 10 Medan Aceh. Nunga di jalo huriata pangurupion sian distrik 10 Medan Aceh dalam bentuk sembako. Mauliate mata pasahat tu amang preses. Dohot sude aka pegawai kantor distrik 10 Medan Aceh. Naung makalo jahon jala patupahon gerakani. Debatama manupak pasu-pasu tu sude naposona. Namoding. Na di hari Jumat 15 Mei 2020 nunga jumolo marujungolu ni inata Nurbeti Johana Boru Panjaitan. Tutup umur 45 tahun. Nani habaluho ni amata March Tumanda Tua Tabun. Sian huta Jalan Kapten Muslim Gang Sadar nomor 22 Wek 5. Meninggal hon tolu halak dakdanak. Tatang yakoma asa anggiat di pargogwe Tuhan nasida sekeluarga. Jala tumi putara purohan nasida tu udian ima hari Sabtu 16 Mei 2020 di pekuburan umum Pajus Medan. Nah di hari Sabtu 16 Mei 2020 nunga jumolo moding ngolunisi Julianti Lamtiur Boru Simanukalit. Tutup umur 54 tahun sian huta Jalan Setia Luhur Gang Asokan Wek Tolu. Tatang yakoma asa anggia di pargogwe Tuhan nasida sekeluarga. Jala tumibu tarapur rohan nasida. Tu udean di hari Sabtu 16 Mei 2020 di Pasar 10 Helvetia. Maralung bencana alam namasa di HKBP Sentis. Di hari Senin tanggal 11 Mei 2020 nasalpu boho di Borngin Niari rodo maralung bencana alam marhite aka haba-haba tuluat Sentis. Hinorhoni segado satonga atap ni bangunan di HKBP Sentis. Ima mulai sian langgatan sahat tu hudulan ni ruas. Tatang yakoma asa tarapur rohani parhalado doho sude ruas. Jala anggiat boi tibu di Pauli Muse saluhut tarup dohot aka bangunan nasegai. Ati adong sian hita parhalado dohot ruas. Ni huriata naukap rohana mangurupi pembangunan ni radedo huriata majalo. Asa di pasahat tu HKBP Sentis. Bahan nama saya rekod di tikion ima seng ono pulu lebar. Mohon dibawa dalam doa opu grades boru raja guguk we opat dirawat di rumah. Tikting parhepengon huria hamoliate ondohot pembangunan boima hita bereng melalui live stream PDF naung adong di YouTube HKBP. Songoni ma tikting di huriata sadarion mauliate ma di tuhata mauliate di hita saluhutna. Marende hita sian bukende nomor 487 nomor 487 ayat sada sa roda 2 uhut papunguhon pilihan parjolo sada A sada B.
Tuhanlah namargogo si partalian dodok pesitao dangolo talui positu turohana di debatanai Tuhan namanalu sude pangaloi nang hira-hira muka diban sipau noni marsinggang doi bana managang Tuhani Dujuk pangpetikinan sumurut arsaki taratul marohana dibantu hanai Tunghalat namargogo si partangiani dodok pesitaono dangolo talui positu turohana di debatanai Tuhan namanalu sude pangaloi. Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangarajai akatiate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuaka manami nanami haanggi na pinaribot di bagasan Yesus Kristus. Tabuka masyan hata ni debata jamita di minggu rogation. Ima sensada kronika 10 mamuka sen ayat 10 sahat tu ayat 27 songonoma didok disi. Dungi masuk meraja David tu bagasan udung-udungi lau sudul ma ibana diadupan di jahu banin nama tung ise maau pola ali jahu bade batakku jala tung tu ise ma pola anggo pino parhu ubain tung dibuan ho ahu sahat rotuson akup ni mau tikudo pedi roham ali di bata pola huhut marbaga-baga ho taringo tu pino parni naposom taringot tu nama sasugut jalanunga di tatap powau songon panatap ni jolma ali jahuba di bata nasya gijangi tung aha dope akup ni sidohonon ni sidapi tuho alaha muliaun nabi nahasa basahom mutu naposom alai tahe ditadahodo naposomon ali jahuba ala niau naposomon jalaho bartulomo ni roham dunga dibahin ho saluhut halongangan nabulunon lau pabotohon sudi akka habal gaun ali jahuba dang adong nanggo sada tudos son ho
jaladang adong debata dukon niho, hobar tu saluhut nang bini-gini pinggol nami. Jalatung di dia maadong jupang sada bangso di tanoon, songon bangsom Israel, pola tung debata sadiri borhat, lahu manubus sada bangso ainonna, dohok lau mabaik guarmu, marbarita marhiti sian halonga ngabulun, dohot nasokal. Lahu pabalihon aka bangso parbigu, maradupon bangsom na tinubusmu siam Misir. Jalanunga di padiriho di bangsom Israel bahe bangsom ro di saliling-lilinga, jalaho ali jahuba gabi di bata nasida. Atong ali jahuba sai pahot mahata nang pinarbaga-bagami tu naposom taringot tu pinoparna sahat ro di saliling-lilinga, jalabahim ma hobar tu na pinarbaga-bagami. Olo sai sitong may jalalam tu tibul na guarna ro di saliling-lilinga, asa dohonon ni hana songonon, jahuba sebaut do debatani Israel, ibana tongod debata humokop Israel, jalahot do ia pinopar hinaposom si David dijulumi. Aiho ali debataku, nunga di papatarho tu pinggol ni naposomon, pabuai ko pauliomu di ibana sada bagas. Alani ido ubay na humrohani na posomon martangiang diado pamon. O piali jahuba, hosadiri do debata, jalanunga di parbaga-baga hotu na posomon hata na dingganon. Atong nunga sapala lomoroham mamasu-masu pinopar ni na posomon, asa hot diado pamu rodi saliling-lilinga, ay manang ise na pinasupasum ali jahuba, ima dapotan pasu-pasu rodi saliling-lilinga, ima sahakni turpuki. Horas madihita saluhutna, sehat dohita te, puji Tuhan. Nah tapi di tengah-tengah ni kondisi na sangat sulit, adong ancaman COVID-10 sia, alai budu pihita beraktivitas. Bahkan binereng siam media sosial, adong ku satonga ni ruasta, na terpanggil jiwana berbagi kasih dengan panti asuhan, tanpa membeda-bedakan suku agama. Jala binegi tetap duhita beraktivitas, apakah itu di ladang, di sawah, manang di partiga-tigan, manang dia kakator, alayadong gudi bamuse, naholan di jabu, aladang bui bebana mengudak kaulona. Manang akadia pinatauda na saminggo nak kainang akamang, di pasu-pasu tuhat tamayate, gabi mana niula, sinur na pinahan, mangomo partiga-tiga, majadi masudia kana pinikiran ni akka pegawai, dot akka pardalad-dalan, hipas makana poso, danak rodi na matua, saluhut na ruas ni hurian itu hata. Totunak kamanginang, buasa margugu hita satu partikianon, mengulak kaulau taih, mengulak kaparkarejuat taih, alani tangi yang duih. Kita percaya bahwa ketika kita berdoa, maka segala sesuatu yang kita pikirkan, kita rencanakan, segala sesuatu yang kita kerjakan dalam nama Yesus, semuanya itu akan berjalan dengan baik. Semuanya itu akan mendatangkan berkat. Dang marisuang, akatangiang, pangiduan, elehelek, dang marisuang akaulaw na ding ganak kanatabahin asal ma dibagasat Tuhani kita mangulahosa akamang.
tetap mahita menjaga hidup sehat, menjaga jarak, membatasi ruang gerak dot lan akana asing. Kalau memang kita sayang kepada diri kita sayang kepada anak-anak kita dan keluarga kita. Kepatuhan kita, kedisiplinan kita, kesediaan kita untuk mengikuti SOP atau peraturan yang dibuat pemerintah, itu juga adalah bahagian daripada doa. Apa gunanya engkau berdoa, memanggil nama Yesus, namun engkau tidak hidup dalam pola hidup sehat? Apa gunanya engkau mengerjakan segala pekerjaanmu, namun semua itu hanya sebatas untuk menyenangkan diri, menyenangkan kedagingan kita? Padahal sesungguhnya orang yang berdoa sudah otomatis dia adalah orang yang hidup tertib, orang yang hidup dalam disiplin, orang yang hidup dalam kerapian. Orang dinggat do sahala mangguari dirina si partangiang, alai dang mangului bana di hatani debata, dang mangului bana di rambu-rambu manang dia keaturan-aturan di panggonggomi namar sahala di tonga-tonga ni parngulut taon. Akan nasongonima nanaing si pasahato lakamang marhiti jamita di minggu rogation alayat dorang suta pabagas pangatusyota taringot tuhatan di debata nanaing marsaringar sadarion paingoto ma iya hata rogation marlapatan may martangiang manang berdoa. Ada kaitannya kejadian di masa ini dengan konteks Minggu Rogate di tahun 470. Kita harus mengingat kejadian di tahun 470, ada kejadian alam yang dahsyat, ada bencana alam yang dahsyat yang mengancam kehidupan masyarakat, yang mengancam kehidupan manusia di kala itu. Di mana pada tahun 470 bencana dahsyat itu menyebabkan kerusakan di mana-mana, khususnya dalam bidang pertanian. Hamu kadongan nani haholongan di bagasan Kristus Yesus di masa ima adong seruan untuk berdoa, bahkan bukan hanya sebatas berdoa semata, namun diajak untuk berpuasa. Bagaimana supaya Tuhan menjauhkan malapetaka di kala itu, menjauhkan bencana alam yang terjadi di saat itu. Karena pemikiran-pemikiran pengikut Kristus saat itu tidak pernah bencana itu datang karena rencana Allah yang jahat di tengah-tengah kehidupan manusia. Namun orang-orang Kristen di masa firman ini atau di masa Minggu Rogate di masa 470 tahun yang lalu atau di tahun 470 tahun yang lalu menganggap bahwa segala sesuatu bencana itu terjadi adalah karena dosa-dosa manusia, bukan karena Allah yang jahat, namun karena dosa-dosa manusia. Dalam kondisi yang demikian ada seruan, mari berdoa, bahkan berpuasa, mengosongkan diri, menyeru nama Allah supaya Allah bersedia menjauhkan atau menghentikan malapetaka, bencana alam yang terjadi, yang sudah mengganggu peradaban, yang sudah mengancam kehidupan manusia. Pada masa itulah Rogati atau Minggu Rogati berdoa mulai semakin disemarakkan. Di tahun 2020 sadarion masuk mahita tutu tu Minggu Rogati nahu taringoti naking. Bahasa hudokon ada kaitannya kalau dulu ada bencana alam, ada kerusakan pertanian, sekarang ini penyakit yang luar biasa juga terjadi di tengah-tengah dunia ini, di tonga-tonga ni Portibion. Molona jolo di tahun 470, holan sebatas pertanian dona dirusak.
alai marhite virus corona 19 on, taida kerusakan di mana-mana. Mulu najulu hita apalagi halak pata pajupang masih sisean, jala masih jalangan huhut masih human, alai nuaingon ngasih gak bisa luhut nai, dang bui behita dalam arti masih jalangan, alam biar hita. Adong virusi kita tularkan atau ditularkan. Apalagi nuaing adong rupani kasus tanpa tanda-tanda, kasus tanpa ada warna, tanpa gejala, orang tanpa gejala, mebir metu. Da malapetaka du ya kamang, menurut tahu malapetaka dui. Mulodang boy behita bebas masih jalangan antara nasada do nasada di tonga-tonga ni uluton, bangan petaka bihurasai, ngaparno hita seluhutna. Ni jalang salah, so ni jalang salah. Musina disebabkan oleh virus coronaon. Ngadong beak ke calo pengantin nama bul ari, naing patu paon pamasu-masuni dengan merancang adat dohot akana asingi dengan begini dan begitu. Alain waingon, semuanya itu harus terhenti. Semuanya itu harus dipikirkan kembali. Dohot tidak sungguh dia borak na pamareta menghadapi masalah ekonomi pakor honni virus coronaun. Sekian banyak dana yang sudah digelontorkan untuk dana penanganan COVID-19 siau. Mulu pala bertahanon satahunon putus. Ngadong pe pangiduan asa dicetak ma uang. Alaniaha alanunga adong kebutuhan na sangat mendesak di tonga-tonga di masyarakat. Alaidang segampangi mencetak uang. Molo dicetak uang, tentunya terjadi inflasi. Inflasi akan menyebabkan krisis moneter. Bukankah ini penyakit? Bukankah ini bencana alam? Bukankah ini sesuatu yang sangat-sangat membuat kita khawatir dari sisi kedagingan Bapak Ibu? Dakolani, gudang ngai dope, aka hal-hal na terjadi akibat ni virus coronaon. Molo na jolo Bishop Mamertus Madok di Vienna, asa anggiat martangiang, asa anggiat berdoa syafaat, himbauan doh pangiduan nasonguni di minggu rogation akan kita nyatakan kembali. Mari berdoa dengan situasi ini, berdoa dengan sungguh-sungguh meminta kasih karunia Allah agar Dia bersedia menanggalkan, menggagalkan atau menghentikan apa yang kita hadapi bersama ini. Ibu tohita doa kamanginang dang pandang bulu si corona taringot tu status kehidupan di jolma namo rape lonyap do dibain pejabat pe dihajar bawa manang ngaburu-buru dangarong jago-jagona melunungga berhadapan dengan virus corona, dihantam semua ditebas. Kalau sudah sempat virus corona ini masuk ke tenggorokan, masuk ke dada, dihajar, kita tidak bisa bernapas. Akhirnya apa yang terjadi? Dison maradian, ijen da parkir, turut berduka cita, mate, moding, luar biasa, pakor honni virus coronaon. Satu sadarion, tangarong dopena pasti, obat lau mengatasi holam marhite peningkatan imun, peningkatan kekebalan tubuh dopena adong. Marhite odotan, ipi berbeda-beda dok. Nasada madok dak pola perlu pakai masker, nasada nai madok perlu hian, nasada madok unak pola mebir hita mangulau-ulaun, nasada nari madok unang. Tang bino tu mangai sisi bigiyun, nadia si utonon. Amuak kamanami nanami nani haholongat di bagasan kuar itu hatta Yesus Kristus salinai. Ini adalah bencana alam. Ini adalah malapetaka yang harus dihadapi dengan iman.
Jangan salahkan Tuhanmu dengan apa yang terjadi saat ini Bapak Ibu. Namun hendaklah engkau semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Berdoa, bahkan bila perlu berpuasa. Seperti yang dilakukan oleh Daud dalam firman Tuhan hari ini Bapak Ibu. Ketika dia berniat mau membangun bait Allah, Tuhan berkata tidak. Yang dilakukan oleh Daud tidak menyalahkan Tuhan. Tapi apa Bapak Ibu? Yang dilakukannya adalah berdoa. Ditadai bana do dirina, boasa nang dipaloas debata ibana pajongjong bait Allah, pajongjong bagas di debata, pajongjong bagas joroi. Dang alani suguni rohani debata tu ibana. Alai ala memang nang dang tamado pi ibana dia rupa ni debata alani dosana. Ngata boto takas ahadu dosa ni si Daud. Dihaposoon nati. Dibuat ibana, dipakai ibana, manang diulahun ibana setapi perjinahan. Disuruh ibana syuria lau marporang untuk dalam arti menguasai istrinya. Berseba. Itulah dosanya. Dosa yang menjijikkan di hadapan Allah. Dang lomo rohani debata jongjong bagas joroi. Dung dibege si Dauti akamanginang. Dang disalahon ibana Tuhan. Alai dipatutoru ibana do dirina. Jongjong diadupan di debata. Dibaga setangyang na. Ahana tidak disih. Ketika seseorang mengenali kekurangannya, kelemahannya atau dosa-dosanya, dia tidak akan gampang memvonis Allah, menyalahkan Allah. Ketika apa yang dipikirkannya sekalipun belum diizinkan Allah terjadi. Amu kadongan nani haolongan di bagasan Kristus Yesus. Di turpukot taida do takas. Sungguh dia Raja Daud. Dung dibagi ibana janji Tuhan. Masuk ibana tu bait suci. Manang tu inganan nong pinaradena lau mabuji pasangat pon debata. Di kemah Daud yang sengaja diciptakan menjadi tempat untuk memuji, memuliakan Tuhan. Di sanalah dia memanjatkan doanya. Di sanalah dia memanggil atau menghadap wajah Allah. Daud berdoa di kemah Daud yang kita ketahui Bapak Ibu, di dalam kemah Daud itu ada tabut perjanjian. Di dalam tabut perjanjian ada 2 loh batu yang berisi Taurat Tuhan. Menurut pemahaman orang Israel, ketika dia berhadapan dengan tabut perjanjian, maka dia telah menghadap wajah Allah. Itulah yang kita lihat dalam konteks firman Tuhan ini. Begitu Daud mendengar jawaban Tuhan, agar dia dalam arti tidak melanjutkan keinginannya membangun bait Allah untuk Tuhan, maka yang dilakukannya adalah dia masuk ke kemah atau dia masuk ke tempat dia beribadah, kemah Daud yang didirikannya. Di sana dia berdoa, meratapi dirinya dan memuji, memuliakan Tuhan. Saudara-saudara, amanami nanami nani haholongat di bagasan goa itu hatta Yesus Kristus. Taida diturpukon, adong penekanan doa personal. Daud berdoa seorang diri di kemah Daud. Salinai doa personal do na taida dison. Adong hata ni debata molo nang martangi ako masuk mahotu bilutmu. Kuci maibana dungi marsingga ko lipat tanganmu. Jalaju magoa redebata imana taida gambaran ni doa personal nani ulahon ni si Daud diturpukon martangi yang ibana sahalakna pasahat
pato dirina tu debata majalolomo ni rohani debata naik ko siulahononna naik ko masa di tonga ni ngoluna salinai iman agin waranna dua personal, dua syafaat pribadi. Dalam konteks pelayanan Yesus, perdalanan ningulu ni Yesus, dua personalon, jut jalamanot tonggo diulahon ibana. Mulut aja di Markus 1 ayat 25, macai takas do diodol hodisi, bagaimana Tuhan Yesus berdua secara personal, di nganan na sunyi senyap, di hahulomon. Dang dilului bana inganan na rame, na gudang, na bui mamereng ibana, alai dilului bana, dilului Yesus do inganan na sunyi senyap, di tempat yang sunyi dia menyeru nama Tuhannya. Markus 1 ayat 35 menyatakan dua personal itu selalu dilakukan oleh Yesus. Bukan hanya di Markus 1 ayat 35, di Matius 14 ayat 23, Yesus juga naik ke atas bukit. Dia berdua secara pribadi di sana, berdua secara personal, berdua syafaat. Molo tahu hal do penasing, inganan tempat ni Yesus martangiang, ima Getsemane. Ada orang so ditakku bibana, ada orang so diparsilakku ibana. Nani ulahon ni Yesus di tonga ni ngolun adalah berdua secara pribadi, berdua secara personal. Dia menyerahkan diri sepenuhnya kepada Tuhan agar rencana Tuhan yang terjadi dalam kehidupannya Bapak Ibu. Jemolos Raja David martangiang secara personal, secara pribadi, martangiang syafaat ibana sahalakna Tuhan Yesus pe diulahod duih. Dan nama dokon tangiang syafaat, tangiang rame-rame, tangiang kolektif dan berguna. Hawa kadongan nani haulongat di bagasan kuar itu hatta Yesus Kristus marguna dui. Alai perlu dicatat dan merlapatan tangiang dalam arti secara kolektif, secara bersama-sama. Jika orang-orang yang berdua secara kolektif itu juga bukanlah pendua-dua yang secara personal. Jol mana naing martang yang syafaat secara kolektif, secara bersama-sama, secara massal, sebenarnya adalah bahagian dari dua orang-orang yang telah secara personal berserah diri hanya kepada Tuhan. Hamuak kadongan nani haholongat di bagasan kuare Tuhan Yesus dalam konteks nama sa di zaman nuaing tatiru masongon nani ulan si David martangiang sahalakmu berdua secara individu, berdua secara personal. Satu firman Tuhan yang secara tegas dinyatakan bagaimana dua orang benar itu sangat berkuasa. Kita bisa lihat di Yakobus 5 ayat 17b. Namar gugus itu tuduh tangyangnya kapartigor. Molo dihabur juhon. Dua orang benar bila dengan yakin diduakan sangat besar kuasanya. Kuasa dua bisa mengubah segalanya Bapak Ibu, amin. Dengan engkau berdoa di dalam Tuhan, kuasa doa itu akan mengubahkan apa yang sebenarnya terbaik menurut cara pandang Allah. Maka mari berdoa, masuk tu bilutmu, martangi yang hodisih secara personal, dak pula perlu boton nihalaki. Dak pula perlu pabu-abumu itu jolma ahanani ulam di kamar ditiki makatai hatai huruf di bata. Ala memang sekali naik. Molo tajaha di Matius 21 22. Apa saja yang kau minta di dalam doa dengan penuh kepercayaan, maka engkau akan menerimanya Bapak Ibu. Amin. Soal namar tangyangon dan soal gajanga, soal namar tangyangon dan soal hebat nah kita merangkai kata-kata. Doa yang benar adalah doa yang meninggikan nama Allah, merendahkan diri di hadapan Allah. Jadi bolo gabe taatur do tuhatta ditiki martang yang pribadi kita, martang yang marsa sahalak kita dan marlapata nih.
Namar tangiang di hadapan di debata, dua orang benar di hadapan Allah, sebenarnya adalah dua yang meninggikan Allah dan kita semakin merendah. Adong go tangiang nasala, ahama contona, sungguh diru tangiang nasala. Bolo tajaha di Jakubus opa ayat tulu takas do didok disi. Bagaimana dua yang salah itu Bapak Ibu? Kamu memang berdoa, tetapi kamu tidak menerima karena doamu salah. Dua yang salah itu dijelaskan di sana karena apa yang engkau minta hanya untuk memuaskan hawa nafsumu. Ketika engkau berdoa untuk memuaskan hawa nafsumu, semuanya itu tidak akan berguna di hadapan Allah. Semua yang kau katakan, semua yang kau sampaikan itu, kalau jiwanya adalah untuk memuaskan hawa nafsu kita sendiri, bukan untuk menyenangkan Allah, maka doamu itu tidak akan menghasilkan apa-apa. Maka ketika engkau berdoa secara pribadi, sebagaimana Daud yang berdoa, sebagaimana Yesus yang berdoa pribadi, maka jangan permohonan untuk memuaskan hawa nafsumu yang kau minta kepada Tuhan, tetapi hendaklah engkau meneladani keteladanan Daud dalam firman ini. Di do ibana di turpukona kamanginang, pabuwa ise maibana sasi tonga di hadapan di debata. Itadahi tado si Daud, dia adalah raja. Namun dia berkata, isi mahurua au dia rupamu oleh Jehovah. Namar lapatan nang raja ibana. Alai dang bui haraja unai, dang bui status manang huaso narong dia rupan nai pangasahonon na dia rupan di debata. Tung ala asirohan di debata do. Napata mahon ibana jongjong dia rupan di debata. Molo sian titelna, sia jabatanna. Dang marlapatan ibana jongjong dia rupan di debata. Alana dia rupan itu hatta kamanginang dus duhita. Na pugus namora bawa burua da nama tua. Dang dibereng tu hatta hita sian jenis warna kulit, manang sian jenis bentuk tubuh, manang sian bagakta, roatta, manang sian jenis kelamin. Daung. Apalagi iko perlu au honot tabagas tu bagasan rohatta dakya Tuhani majalo tangyangmu alani akasi lehon-lehom molo asa di lehot Tuhani do pasu-pasu di hodi pasahat totu Tuhani dang marlapatan jol mana pasahat ucapan syukur hamulateon pelian itu bukan sogok itu sangat dibenci Allah. Molo dileako pepilianmu balga-balga tuadopan di Tuhani dang ala asa di pasu-pasu. Dang asa di pasu-pasu di bataho di tongan ni golum. Alai ala niahat kamanginang. Ala naung di tadahodo. Ala naung di parhatutu hodo. Balga ni asini rohani di bata. Jadi jangan meminta untuk kepuasan hawa nafsumu. Tapi mintalah apa cara pandang rencana Allah yang terbaik dalam hidupmu Bapak Ibu. Adong do lagu bukwede nama cek begas paingotok kita. Holan sadado narikot Jesus lehoni dia manang ahapinada dang tuk pasona kona nang arta nang sana sudi hamora dang tau mangale hondiau haso nanga alai molo nasasadai to srohaku hinor honi ima edde bukedde nama cai bagagi nama cai argai paingotok kita hola sadadu ahmai naing pasangapon di bata.
Hamu kadongan nani haolongan. Salinai di minggu rogation. Di paingot hita. Asa kembali hita memakai situasi na masa di partikianon. Pakorhon di bodil kopiton. Asa pasahat dirita. Pajono dirita tuduhatta marhitiaha. Tangiang do ujahan. Tangiang do dalan nahita. Sahat tuduhatte. Ditiki martangiak ko, patutoru dirim. Ditiki martangiak ko, pasangat Tuhanmu. Pangidu asini rohani Tuhatta. Sada edde nama ce arga, napaingotok kita asa anggiat asi rohani Tuhani. Tabuka maju kidung jemaat. Yamu gerdi nomor 26. Mana pemusik? Kidung jemaat mampirlah dengar doaku. Bisa diiringi? Tabuka jo, tay deho jo deon. Mampirlah dengar doaku, Yesus penebus. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Macerga media itu. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus nina. Asiroham diau. Ido si parrohaunoton didiki martangiak kita. Menghidu asini rohani Tuhatai. Ama kadongan molo nunga martangiak kodo tinggan. Tuadupan di debata. Sada lagu pujian na berjudul Dua Mengubah Segalanya. Segala sesuatu akan menyemangati kita dalam hal berdoa. Bisa dinyanyikan bersama. Dua mengubah segala sesuatu. Saat keadaan di sekelilingku ada di luar kemampuanku, ku berdiam diri mencarimu. Doa mengubah segala sesuatu. Naikkan dulu. Naikkan. Coba nih. Saat keadaan di sekelilingku ada di luar kemampuanku, ku berdiam diri mencarimu. Doa mengubah segala sesuatu. Saat kenyataan di depanku mengecewakan perasaanku, ku menutup mata memandangmu, sebab doa mengubah segala sesuatu. Doa orang benar bila didoakan, dekatnya besar
kuasanya, dan tiap doa yang lahir dari iman berkuasa menyelamatkan, seperti mata air di tanganmu, mengalir kemanapun kau mau. Tiada yang mustahil di matamu. Doa mengubah segala sesuatu. Mengakhiri khotbah ini Bapak Ibu, kita telah mendengar tadi bahwa besok kita akan melaksanakan bakti sosial, gerakan sosial untuk saudara-saudara kita di luar Jemaat HKBP Pagaran Nauli. Ada yang sudah mendaftar dari umat Muslim, dari Katolik, dari Pentakosta. Saya berharap semua jemaat harus mendukung kegiatan ini. Saya ingatkan Bapak Ibu, gereja yang benar adalah gereja yang menjadi berkat buat orang lain. Jangan hanya memikirkan diri sendiri. Kita harus bergerak untuk menjadi berkat buat orang. Memang ada firman Tuhan, kasihanilah sesamamu manusia. Ada firman Tuhan yang berkata, gumudang ma, manang prajulu madongamu sa porsiaw. Alay ngataulay. Jaladak kola berhenti di siak kamanginang. Tapi kiri do di awal minggu di bulan Juni yang sudah menerima bansos manang paket sembako tahap 1, 2, 3, 4 sudi musi dapotan. Jadi dakola seheli ini sida marjalo alai dohok mamuse digerakan yang ke-6. Arok suku-suku sedia do hepeng ngayamang. Alusu siat Tuhan itu. Tak pola tapi kiri. Molo memang tahanguluhud do tangyangi. Yang terpenting buat kita adalah jangan bersungut-sungut dari jenis apa yang kita beri. Molo hola sebatas boras dope sayang gia masih sehat ke perheleru sehat tadi paditamu nabudu beta lului ih. Dangadong sian huriata dong akaruas di huria naburju. Salinai di minggu pertama di bulan 6. Molo arong dope memang hita na patut sirupan. Unak pola maila ibabu atu situana. Laus ahape jabatanmu bolo memang di saaton sangat sulit hidupmu. Pasahat tu situam. Asa situam pasahat ton itu huria. Apa tujuannya ini kita lakukan? Tujuannya adalah hanya untuk kemuliaan Tuhan. Dang nanaing mencari pamor kita. Dang nanaing pecitra kita taulehu ni daong. Mulu adok perekaman di YouTube channel. Asaronggo sebenarnya menyemangati kita soal bagaimana kita berdiakoni. Bagaimana kita harus menjadi berkat buat orang lain. Arong guna terjudisi. Nah tapi lihat-lihat itu nian. Keluarga odo sonari, keluarga on lasmarohat ido pera. Nabui majakuni. Nabui mangalea mangurupi hita. Hudok kodui imana perpudiate nikutu panitia tim kecil. Ngabui bih tahap napaunopun ya unang mamang padita. Molo memang arong dopian non kap rohana mangurupi. Buka mak nanggo apa laboras 5 kiloi. Taleyat tu akan nasubui manur boras na terganggu ekonomi na ninna ropani. Saya tanya aku kamu mahuriat tau nanti. Tanya aku kamu mah. Unang arong na bersungut-sungut. Saya perlu ingatkan, kita membantu orang bukan karena kita berlebih, tetapi karena kita telah pernah merasakan bagaimana sakitnya ketika kita tidak memiliki apa-apa. Jemolala paimamudo jolo mamora huasa mangurupi ngasalai. Dang soal belgana, dang soal volumena, dang soal sedia, unang dok jolo mamora do Tuhan, napugus doa sabuyo mangurupi dang dak si dohono nih. Asal mah di bagasan kaporsiaon, di bagasan Tuhan, di bagasan iman hita mangulahuni. Jala iko sitangia konot tado
akan na peduli. Arong gua anak burui, sanwi sadai berujud tagi, anak buru dopi, par kuliah dopi par sekolah, alai olo ibana mangaleon, mabuat setabungan nai, lema tu geraka sosial tainin na di pasu-pasu Tuhan mai. Dot akka ruas nasu apalah huingok be lo menyebutkan ni. Arong guna suruas teh, arong ko parlangkat, di bereng live streaming teh, arong dongan na perruas tahun, budo hulam mangalit toleran na bui, imay. Arong doon na hulan simpatisan di son. Tatangyak ko ni, akka simpatisan teh. Jadi walaupun mereka simpatisan, walaupun mereka hanya beribadah di sini, namun mereka terpanggil menjadi berkat buat kita. Ini adalah sesuatu hal yang luar biasa di masa COVID. Molo ngata taringoti naking COVID merusak segalanya. Alai ternyata COVID juga membuka mata hati kita untuk menjadi berkat buat sesama. Kamu akan menginang dangga bilang merpuguso. Molo dilehok ko sautik akan apina pungumi. Tu akan apatut majalosa. Ingok mai. Ate dangga bilang merpuguso. Bahkan dua kami berlipat kali berkat, Tuhan akan terus mengalir dalam kehidupan. Alani perlu singoto nate. Di minggu parjulu bulan onom akan nama jalo sosiali ngabui bimar minggu. Minggu pagi week sada, week dua, week tulu. Minggu siang week opat, lima, onom pitu. Nama jalo sosiali. Habis per minggu ini disima dibagi pakai nai. Daido asa humatop ala tangyakta nga lebih pulih beki ada tahun di bulan Juni. Jadi asa tengok wek sada, wek dua, wek tulu di minggu pagi mana sida, tak jaga jarak, tak pakai masker. Itu dah social distancing, physical distancing inaking. Gak masalah itu. Buasa ia di halahan, tang apalah di habiari bieti, tangyak tadi. Dang nanang mangalu peraturan di pemerintah kita, alai tangyak tak, ya bolo dang budu pe, molo lam ahadu pe tapi kiri, alai ima rencana tak. Di minggu pertama, di minggu pagi, ruas wik sada, wik dua, wik tulu. Molo akan nong marsahik dotong, nong hutuk-hutuk, nong lemah dang bube merdalan, dititip pemenoni melalui situana. Alai bolo akan sehat do, minimal akapahupuna rotu sonan nonatong atas namai. Di peraturan di pemerintah yang umur 45 tahun tutoru ngabui bikari hijau. Semni tidak sebenarnya. Kenapa itu diberlakukan? Karena imunnya, karena fisiknya lebih hebat dari yang sudah tua. Kamu kadongan sapor siaun, tatangyak kemai. Sedanai dihabakun angin puting beliung naking gereja kepisentison. Pagaratih tuk songonipin waing kedan ni ima pagaratan waingon ati. Jadi do may tamanang yakon huria sentisi. Apalagi ulun di huria nang terpilit naso ujak kudope. Naso dilantik do pia mata sirait. Ido untuk pimpinan jemaat yang baru. Dang rodo pe eskala ni corona nati saberma. Alai ima kiadan na ngalau ham itu sisidak doaka paditata satu ngamano ng gereja itong ihabakon jala sengedang bui pakeon. Habis tu angin tornado itu na menghantam itu. Jadi usukum makerus na ibu dua bunga pala 20.000 bi, ampun doronin na. Harum mangap pihami manga terancam. Jadi bolo suta pauli beisi bi pauli hunati. Saleb barbi piseng nggak bermanfaati. Itu, jadi bolo arung na terpanggil. Ada jiwa yang terpanggil hanya satu seng bisa mang bisa, setengah seng bisa. Molo sudin waing hita mangalia sa seng bi, ono 10 seng maksimal 70 lebar dui nga selesai bi mesti tutup gereja. Saya berdoa semoga ada jiwa yang terpanggil untuk ini. Lebih baik kita mempersembahkan yang terbaik untuk Tuhan daripada kita mempatkan itu untuk hal-hal yang kurang berguna. Isemai tuhatama nama ngalusi. Amin. Kita berdoa. Ali jahuba Tuhan nami. Doa mengubah segalanya. Ditiki martangiak kami. Pasahatud diri nami Tuho. Posdo rohanami. Lomone rohamdo.
nekol lehono murihami Tuhan. Ngahubahi-bahi naking sungguh dia kedua-dua perorangan nih. Dua personal itu sangat dibutuhkan di masa-masa sulit ini. Unang olo kami saling menyerang, saling mengeluluyak kena hurang. Unang olo kami saling menyalahkan. Alai martangiang, dohok martangiang. Baik mahami gabiak kasih partangiang Tuhan. Patuturu diri nami dia dupam, pasang ngapo guarang. Amang nabasa, patau mahami. Lahu mengulahu katami. Molo tungbui kami mengidu di bagai seperti kiano Tuhan. Saya homa tutu na mengurupi bangsa nami. Lahu menyelesaikan kasus virus corona Tuhan. Dan ngadong nasutar patu paho. Molo alani dosa nami doi kemasa Tuhan. Molo alani egoisme ni jolma doi kemasa Tuhan. Asi maruham dihami. Marpamuati roham midahami Tuhan. Urupi mahami. Selesai homa Tuhan. Virus coronaon di bagasan huaso narong diho. Lomone roham manatudus. Unang lomone rohanami. Martangiak kami tu akaruas di huriam. Na baru berduka cita. Adong keluarga Tambun. Adong keluarga Simanuk Galit. Amang nabasa. Ngaparjulu akanani haholongan ni rohana sida madapot toko. Say urupi ma. Sudia ke keluarga. Mengadupi nama say Tuhan. Asabui na sida tarapul. Margugu. Na tapi di zaman virus coronaon. Ikom marsirang nasida doh akka nani haolongan ni rohana. Adong ruas di huriam, ruas di opat. Inang buru raja guguk. Asiroham Tuhan. Sayhoma nama bubut sahid. Nama masu-masu pamatangna. Pargugui ba na mga rupya kaparsaiton na dijabu Tuhan. Amang nabasa, songonima, nang ruas di huriam saluhu na. Mulai sanwik sada sana tuwik pitu. Pasu-pasu manasida Tuhan. Naing gabiak kasi partangi yang ruasmi. Naing gabiak ka na manguru di bagasakko akka ruasmi Tuhan. Amang nabasa, pilihan nami, na naing si pasahaton nami di partikiano, jalo may, tuksungod dia pi balgani jalo may Tuhan di bagasal las di roha. Pasu-pasu hami sa luhut na. Sesa urasi hami siya dusa urangan nami. Asa tamahami habauran ni pasu-pasumi. Jaladang lupa kami manangyakon aka penyumbang donatur di tahap parjulu 2 tulu 4 5 onom pasu-pasu nasida saluhutna tabayak kalas di roha di nasida amang nabasa diho mahami jalaho dihami di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuarupan. Amin. Marinde hita sian ede buku ede nomor 814 nomor 814 ayat sada saat roda 2 huhud papungohon pilihan paduahon 2A 2B. Rohani rohani
milikku di saat kamu Tuhan mengauhon pambananmu di lamar si kau nongan unang lomoni rohatu lomoni rohamasa Ali di batama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhu silehol leon na dingkat doho nasau libasa na mauliutus. Upasatay masiyan na nilehom mi tu hami pilihan nami tu. Say jalo may gabi uap na husus di julo. Pasu-pasu may jalaramo ti asaw parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanay marhiti-hiti tortim. Asalam hutad dahami gurang ni sileo-leo mi tuhami. Asalam girgir kami madok molianti tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni leon mi tondiro di mata o sadoho Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di Banotongo sowon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madusa nami songo panesa nami di dusa ni dongan na merdusa Tuhan. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami siap pangagu. Ayo dona puna arajau roho tagogo rohi mahamu di bagasat dame jalo hamuma pasu-pasu sianamat tadi bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho di sodakot Tuhan de bata mabuhina tuh jala asima rohana midaho di dopakot Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Amin. Shalom, Horas.